tsis muaj vam meej ces Nyab Laj yeej tsis hlub Hmoob Viaj Nam li. Kuv thov qhuas vam meej Vaj nawb. Nyob zoo tus kwv tij, kuv los hais rau koj li no ib qho tias muaj ib txhia kwv tij ces lawv tsis to taub ces lawv pheej hais tias yog muaj vam meej Vaj Nyab Laj thiaj li hlub Hmoob ib yam li vam meej Vaj hais. Vam meej Vaj niam hais tias thov vam meej Vaj tsis tau hais ces nom tswv hu peb mus ua hauj lwm, hu cov tib neeg txhaum mus hauj lwm ces nom tswv niam npuaj tes npuaj taw, nom tswv niam npuaj rooj, ua rau peb Hmoob nim nyob los zaum los tsis tsheej, yuav sawv los tsis zoo, niam ua dog pes dig li ntawd. Es thaum muaj vam meej mus hais rau Liên Hợp Quốc tas no ces nom tswv hu peb Hmoob mus ua hauj lwm pem tej xav, pem tej hwm no ces nom tswv niam muab tog zoo zoo coj los rau peb zaum. Niam hais tias tij laug thov caw zaum no es nrog kuv ua hauj lwm no. Vam meej Vaj niam hais li ntawd nej tsis paub nej nim mus ntseeg. Kuv hais rau nej li no, lub teb chaws no yeej hlub peb pej xeem Viaj Nam lawm. Vam meej Vaj hais tias vam meej Vaj mus hais es lawv thiaj tso peb kev ntseeg tự do tôn giáo. Trong khi đó na, vam meej Vaj mus txog rau tim Amelikas xyoo 2008 2009 na, tiam sis mas lawv twb tso kev ntseeg tôn giáo txij xyoo 2007 los lawm. Yog li ntawd ua ntej ntawd es leej twg hais kom Viaj Nam tso kev ntseeg tự do rau peb Hmoob? Yog li vam meej Vaj zoo npaum npua ib kom Doraemon es twb mus hais ua ntej vam meej Vaj mam li mus txog Amelikas los? Qhov no kuv nug nej na, ces nej cov hais tias muaj vam meej Vaj pab Viaj Nam thiaj, peb Hmoob Viaj Nam thiaj tau zoo no na. Yog li ntawd kuv nug nej na, li nej puas paub hais tias vam meej Vaj lawv mus rau tid, vam meej Vaj lawv ua tau dab tsi rau qhov tid na? Vam meej Vaj lawv mus tid lawv mus muag nyuag tshuaj muag dog dig, vam meej Vaj lawv tsuas yog mus thaij tej lub tsev loj loj thiab mus sawv ntawm lub niag tsev dawb es qhov chaw ntawd cov niag khaib zus li twb mus tau na. Es lawv mus sawv qhov ntawd lawv thaij video lawv quay phim rau nej, lawv tias lawv nim mus nrog đại sứ quán tham, lawv nim mus nrog Bộ Ngoại giao tham, lawv nim mus ntsib Liên Hợp Quốc. Tiam sis qhov tseeb tiag tiag, ntawm nyaj, hov ntawm tsev dawb ntawd na twb tsis yog qhov chaw yuav mus daws cov teeb meem ntawd na. Es lawv dag nej cov npab npab noj nyob teb chaws Viaj Nam nej tsis paub qab hau nej xav tias ntshai vam meej yuav pab nej tiag tiag li no. Kuv hais rau nej li no na, tseeb tiag tiag no ces lawv mus tid lawv ntso peb teb chaws Viaj Nam cộng sản li ub li no xwb. Yog nej ua zoo saib thời sự, saib thời tiết, saib thời sự no ces nej yeej pom hais tias lub teb chaws Bắc Triều Tiên na, lub teb chaws Bắc Triều Tiên kuj muaj ib txhia tib neeg mus tawm rau sab kuj sab tid lawv kuj quảng cáo lub teb chaws Bắc Triều Tiên nim tsis txom pej xeem os, nim tsis txom li ub tsis txom li no, nim ib nyuag saib phim nước ngoài mas tua los nim mas ub mas no, tiam sis qhov ntawd yog luag txoj kev cai nim tias tsis tau zoo hlo li no rau lub teb chaws Bắc Triều Tiên. Tiam sis thực tế cov neeg mus du lịch pem Bắc Triều Tiên los lawv yeej paub hais tias cov neeg Bắc Triều Tiên tsis muaj ib tug pej xeem twg tsis tau muaj tsev nyob, hab cov tsev txhua lub puav leej yog nom tswv Bắc Triều Tiên ua rau. Yog neeg Hàn Quốc na, ntawm Hàn Quốc na lawv hais tias nplua nuj tshaj plaws, vam meej tshaj plaws, tab sis mas nej puas paub tias 60% cov hluas xwb, tsis xam cov laus, 60% cov hluas puav leej yog nợ thẻ tín dụng muag txhua yam thiab niaj hnub nim no cws daug cws kaum mus khwv mus tham, ram lawv cov niag thẻ tín dụng ntawd xwb. Thiab raws li lawv thông báo lawv tias muaj li 70% cov neeg Hàn Quốc tsis muaj tsev nyob, lawv puav leej yog thuê nyob xwb, ho 30% thiaj li muaj tsev nyob no na. Es lawv puas tau zoo? Lawv nplua nuj tiag mas, lawv nplua nuj tiag tiam sis mas lawv tej vaj tej tsev uas lawv nyob ntawd, lawv thaum twg lawv nquag thiab thaum twg lawv khwv tau nyiaj diaj diug no ces thaum ntawd lawv thiaj tau nyob, ho yog hnub twg yog teb chaws chính trị bất ổn es lawv khwv tsis tau nyiaj mas lawv tej vaj tej tsev ntawd tsis tau nyob. Tiam sis yog xws li yog Bắc Triều Tiên, yog Triều Tiên ces txawm li cas los cov pej xeem tau vaj tau tsev nyob vim luag kuj cuab cung cấp 99% cov tsev rau pej xeem tau nyob no na. Ho ib yam li peb teb chaws Viaj Nam los ib yam li ntawd, lawv nim mus tid lawv tias peb teb chaws Viaj Nam nim tsis hlub Hmoob tsis hlub ub tsis hlub no. Yog li ntawd tej nyuag kev uas tuaj pem tej zej zog, tej nyuag kev nkag qhov zeb qhov tsua, tej nyuag kev ua txhij ua txhua ntawd, tej nyuag tsev kawm ntawv ntawd yog vam meej hais lawv mam li tuaj ua rau peb Hmoob tau los? Es tej nyuag tsev kawm ntawv uas lawv ua rau peb tej me tub me nyuam nyob kawm ntawv nyob bán trú es lawv koob ob teem peb teem ntawd, lawv muab qai muab mij muab txhua yam los koob es ua rau peb cov me tub me nyuam tau nyob kawm ntawv bán trú nội trú ntawd, tej ntawd yog vam meej hais lawv mam li ua koob rau peb cov Hmoob los? Puas yog li ntawd? Es tej niag thẻ bảo hiểm xã hội peb mus kho tsis poob hlo ib ho nyiaj ntawd yog Vam Meej hais peb mam li tau zoo los? Puas yog Vam Meej pab? Yog li kuv ua ví dụ li ntawd rau nej xwb, tej niag vaj tsev uas luag nom tswv tuaj hlub, luag nom tswv pej xeem luag tuaj ua vaj ua tsev rau peb cov Hmoob pluag tau nyob muaj vaj muaj tsev khov kho ntawd, es yog Vam Meej hais peb mam li tau zoo los? Kuv nug nej sawv daws na. Yog tias Vam Meej hais tej ntawd nej mam li tau zoo, lawv tuaj ua rau nej, lawv tias yog Vam Meej hais peb ntshai ntshai Vam Meej peb mam li ua rau nej. Yog tsis muaj Vam Meej hais quốc tế sab tid mas peb tsis ntshai mas peb tsis ua rau nej no puas yog? Vam Meej mas pom Nyab Laj ua tau ib yam zoo mas Vam Meej puav leej hais tias yog Vam Meej hais Liên Hợp Quốc, txhua txhua xyoo Liên Hợp Quốc puav leej los tshawb Nyab Laj, hais tias Nyab Laj ua tau dab tsi rau pej xeem lawm, Nyab Laj ntshai, Nyab Laj mam li ua zoo no. Tiam sis qhov tseeb tiag Vam Meej mus tsis txog Liên Hợp Quốc na. Vam Meej tsis muaj peev xwm txawb Vam Meej txhais ko taw mus rau hauv lub tổng hội Liên Hợp Quốc ntawd ib zaug li na. Vam Meej yog dab tsi? Yog ib tug pej xeem miv xwb na. Vam Meej ua cas ua nkag tau mus rau hauv lub tổ chức Liên Hợp Quốc ntawd na? Lub tổ chức Liên Hợp Quốc ntawd luag yog yuav xaiv đại sứ mus hauv xwb thiaj hais tau na. Xws li peb thủ tướng Phạm Minh Chính los rau cov phó thủ tướng, los rau cov nom luj luj txhaj li mus tau rau hauv xwb. Tsis yooj yim tas Vam Meej puab cov niag pej xeem dog dig ntawd yuav mus hais tau, yuav mus ntsib tau luag Liên Hợp Quốc no na. Kuv hais li ntawd rau mej sawv daws xwb os, mej xov seev mej na, saib mej puas paub has tas num Nyab Laj yeej hlub peb pej xeem Hmoob lawm, tsis tas has tas yog Vam Meej has mam li yog num hlub peb no na, mej tsis txhob to taub yuam kev li ntawd.